Muaj tshaj muaj tej no nrog ib lwm ntxiv. Txog lub sij hawm uas yus lub siab yuav dhia pij poog lawm. Ntawm no yog 10 leej uas puag ta peb tau teb lus noog pais tas lawm. Tam sim no lawv nce los saum no lawm, wb yuav tshaj tawm thiab qhia hais tias peb leeg uas yuav tau khauj roj lossis nkag mus rau lwm txuas ntxiv yog tus mais lej dab tsi thiab mais lej dab tsi. Yog li ntawd, nej puas tau txhij os? Nej puas tau xav paub, nej puas tau xav hnov hais tias leej twg yog tus khauj roj? Nej puas tau txhij os? Thoob suab muaj tej no nrog ib zaug rau lawv thiab. Thov txim thiab yom, peb tseem tsis tau tso cai muab paj na, ib me ntsis rau na. Tsis ua cas, thov team nqaij ib tug pab los txais nws tes paj thiab. Ib me ntsis peb tso cai muab paj, nej mam los muab paj na, nej yuav paj tau, nej yuav paj tam sim no tau yom, tab sis thov zam lub txim pub thiab. Ib me ntsis lawv teb tag mas peb yuav caw lawv los ib zaug ntxiv mas nej mam muab os. Ua li ntawd yog ces lub sij hawm no wb yuav tshaj tawm peb leeg uas yuav pham khauj roj lawm no na. Kuv lub siab mas dhia pij poog li. Yog li ntawd tus ntxhais uas yuav tau pham khauj roj peb leeg kawg tus thib ib yog ผู้เข้าประกวดที่จะเข้ารอบสามคนสุดท้าย คนที่หนึ่ง ได้แก่ หมายเลขอะไร หมายเลข หมายเลข 18 หมายเลข Thov caw koj mus sawv puag pem thaj kiag, thov caw mus sawv kiag pem toj pem tos teb peb lus noog kiag. Mus zoo ib yam li nej xav thiab. Txuas ntxiv na, kuv lub siab mas dhia pij poog pij poog ntshai tsam hais lus yuav cev kawg li. Tus ntxhais uas yuav khauj roj peb leeg xum thaiv tus thib ob yog หมายเลข ผู้เข้าประกวดที่จะเข้ารอบสามคนสุดท้าย คนที่สอง ได้แก่ หมายเลข 2 หมายเลข หมายเลข 2 มอเซ็งทอง Tshuav ib leeg lawm xwb na, tshuav ib leeg lawm xwb. Txuas ntxiv kuv yuav hais kiag tus kawg, tus ntxhais uas yuav khauj roj peb leeg xum thaiv tus thib peb yog หมายเลข และผู้เข้าประกวดที่จะเข้ารอบไปในรอบสามคนสุดท้าย คนที่สาม ได้แก่ หมายเลข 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 97 หมายเลข 17 หมายเลข 17 ค่ะ หมดเวลาแล้ว Peb cov ntxhais nej tsis khauj roj thov caw nej nqes mus so tau na. Thov caw peb cov ntxhais sab tom qab no nqes mus so tau. Hais tias yuav rau nej siab na, kev txiav txim ntawm peb cov คณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุด การตัดสินจากคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุดนะคะ Peb cov คณะกรรมการ lawv yeej xaiv zoo kawg nkaus lawm no na. Peb leeg no yog peb leeg uas yuav rov qab los teb peb lo lus noog ua zaug kawg, yuav los sib tw thiab sib txeeb lub meej mom, lub kaus mom nyiaj kaus mom kub Miss Hmoob Idol nyob rau lub sij hawm thiab ntawm no. Thov caw peb cov ntxhais nkauj ntsuag nej peb leeg nej txav los rov qab los rau ntawm no yom. Thov nrog nej zoo siab thiab tus ntxhais หมายเลข 2 หมายเลข 17 หมายเลข 18 Mos Xeem Thoj, Nkauj Nuj Xeem Xyooj thiab Ntsais Liam Xeem Xyooj. Txuas ntxiv kiag xwb yog peb cov คณะกรรมการ nej npaj puas tau txhij os? Nej npaj txhij ces peb yuav los teb lo lus noog thaum kawg lawm no na. Yog ces tus thib ib uas yuav tau mus teb lo lus noog yog tus ntxhais หมายเลข 2. Peb yuav noog lawv peb leeg no yog ib คำถาม lossis ib lo lus noog xwb no na. Tus ntxhais mais lej ob thov caw koj mus pem kiag yom. ນາງສາວນິຊາການ ແຊເທົາ ມ.ເສັງທອງ ອາຍຸ 18 ປີ ມາຈາກບ້ານນ້ຳສອງ ຈັງຫວັດນ່ານ tus sponsor yog Rich Smile Entertain no na. Nws yuav teb peb lo lus noog uas zoo kawg. Peb tso thim ngas nej npaj txhij ces nej hais na. Peb yuav muab ob leeg uas tsis tau teb npog pob ntseg cia rau no yom, vim hais tias peb leeg thaum kawg no lawv yuav teb lo lus noog ib yam nkaus xwb, thiaj li yooj yim rau peb cov khab nab kas mas kas thiab ເພື່ອຄວາມຍຸຕິທຳ rau peb peb leeg ntxhais nkauj ntsuag uas ຜ່ານເຂົ້າຮອບ no na. Yog li ntawd, koj, peb cov khab nab kas mas kas nej npaj txhij thiab peb tus ntxhais nkauj ntsuag nws kuj txhij, peb cov thim ngas nej npaj txhij. Ua li ntawd yom, ces wb yuav noog lawm na. Wb muab ob tug pem no pom pob ntseg lawm na, tsis pub kom ob niag no txhawm rau qhov kom lawv yuav tsis txhob teb tau no na. Ib yam no na, rau qhov yuav cia tus pem ko teb ua ntej tso no na. Tus ntxhais nkauj ntsuag, koj mloog koj lo lus noog na. ຄຳຖາມ Koj yuav teb ua lus Thaib los yog lus Hmoob? Thov teb ua lus Hmoob os. ຄຳຖາມ ຖ້າຄຸນໄດ້ຕຳແໜ່ງ Miss Hmong Idol ໃນຄັ້ງນີ້ ແລ້ວຄຸນຕ້ອງເປັນຜູ້ນຳທຳໂຄງການໜຶ່ງ ເພື່ອຊ່ວຍເຫຼືອສັງຄົມ ໂດຍສະເພາະກຸ່ມໄວລຸ້ນ ແລະ ເດັກໆ ຄຸນຈະທຳໂຄງການອະໄລ ເພາະອະໄລ? Yog hais tias koj tau lub meej mom niam nkauj ntsuab Miss Hmong Idol zaum no, koj yuav tsum tau ua ib tug ntaus thawj, ua ib txoj hauj lwm pab tib neeg tshwj xeeb yog cov tub ntxhais hluas thiab cov me nyuam yaus. Koj yuav ua dab tsi, yog vim li cas? ຂອບຄຸນສຳລັບຄຳຖາມທີ່ມີຄຸນຄ່າໃນຄ່ຳຄືນນີ້ດ້ວຍนะคะ ສ່ວນຕົວດິฉัນแล้ว ดิฉันอยากจะทำโครงการช่วยเหลือเด็กๆ ยากจน และก็เด็กในโครงการมูลนิธิค่ะ เพราะมอเข้าใจดีว่าเด็กยากจนเขามีการขาดแคลนหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาที่ดี หรือความรักความอบอุ่นที่ดีจากครอบครัวค่ะ ขอบคุณค่ะ Muaj kiag no nrog. Teb tau zoo kawg nkaus tus ntxhais maiv leej ob no na. Txawm nws yuav teb ua lus Thaib lus Hmoob los tsis tseem ceeb, qhov tseem ceeb yog nws teb los tau zoo npaum li cas xwb no na. Vim rau qhov peb cia teb tau tag nrho ob yam lus no na. Peb cia lawv xaiv ua lus Thaib thiab lus Hmoob, peb tsis muaj kas hais tias nws teb lus Hmoob tau meej dua ua cas nws tsis tau no yom. Vim peb lub sam thiaj Hmoob Idol peb qheb dav rau peb cov tub ntxhais hluas tiam tshiab, yog li kom qhov no peb ceeb toom rau nej sawv daws tau nrog peb paub ua ke. Li ntawd no na. Tus txuas ntxiv kiag yom, tus ntxhais maiv leej 17. 17, tus ntxhais maiv leej 17, qheb nws lub pob ntseg tau. Thaum wb nyeem lo lus noog tas lawm, muab pauv me ntsis, wb nyeem ua lus Thaib ib lwm, lus Hmoob ib lwm, koj yuav teb ua lus Thaib los tau, lus Hmoob los tau, nyob ntawm koj na. Ua siab tus tus os. Tos me ntsis peb muab tus ntxhais nkauj ntsuab nram no npog pob ntseg rau na na, peb mam li noog lo lus noog no na yom. Yog li ntawd peb leeg no yog peb leeg uas yuav muaj txoj cai nkag mus sib txeeb lub kaus mom Miss Hmong Idol Festival 2023 nyob rau hmo no thiab nws yuav yog Miss Hmong Idol tus thib ib ntawm peb lub ngas. Nws yuav yog tus thawj coj uas pab mus tsim kho txhawb nqa, tsis hais peb haiv Hmoob los sis yog yuav yog tus thees mus ຮ່ວມງານ nrog cov ໜ່ວຍງານພາກລັດ thiab ເອກະຊົນ tag nrho huv tib si na na. Yog li ntawd peb thiaj yuav tsum xaiv tus ntxhais uas zoo nkauj thiab muaj laj lim tswv yim zoo thiab no na. Thov caw tus maiv leej ob koj ntes mus so tso yom. Ua li ntawd, Peb yuav cia nws tig nraub qaum tso nej xwb no na, nws haj tsis paub hais tias peb ua dab tsi no na. Kheej khav thiab kheej muaj tshaj plaws no na yom. Peb mloog kiag txuas ntxiv na. Koj lo lus noog. Npaj kom txhij na, tsuag tsuag na yom. Koj lo lus noog, คำถาม ถ้าคุณได้ตำแหน่งมิสม้งไอดอลในครั้งนี้ แล้วคุณต้องเป็นผู้นำทำโครงการหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือสังคม โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นและเด็กๆ คุณจะทำโครงการอะไร เพราะอะไร Yog koj tau txais lub meej mom niam nkauj ntsuab Miss Hmoob Idol zaum no, koj yuav tsum tau ua ib tug ntaus thawj ua ib txoj hauj lwm pab tib neeg tshwj xeeb yog cov tub ntxhais hluas thiab cov me nyuam yaus. Koj yuav ua dab tsi, yog vim li cas? Ua tsaug rau neb lo lus noog nawb. Ntawm kuv, kuv xav tias kuv yuav ua ib lub koom haum uas pab peb haiv neeg Hmoob los yog cov me nyuam yaus Hmoob uas nyob deb txoj kev vam meej. Xws li kuv yuav yuav khaub ncaws, yuav mem yuav ntawv coj mus rau lawv vim tias peb cov me nyuam yaus Hmoob yog peb txoj kev vam lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau. Qw kom nrov tshaj plaws na. Kuv ntseeg hais tias txhua leej txhua tus yeej teb tau zoo tag nrho. Koj muab nws qheb nws ob lub pob ntseg tau. Nws yog tus teb tus kawg lawm no na yom. Thov caw koj pem lub mais kiag tam sim no na. Thaum wb noog lo lus noog lawm koj yuav teb ua lus Thaib thiab lus Hmoob los nyob ntawm koj na. คำถาม ถ้าคุณได้ตำแหน่งมิสม้งไอดอลในครั้งนี้ แล้วคุณต้องเป็นผู้นำทำโครงการหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือสังคม โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นและเด็กๆ คุณจะทำโครงการอะไร เพราะอะไร Yog koj tau txais lub meej mom niam nkauj ntsuab Miss Hmoob Idol zaum no, koj yuav tsum tau ua ib tug ntaus thawj ua ib txoj hauj lwm pab tib neeg, tshwj xeeb yog cov tub ntxhais hluas thiab cov me nyuam yaus. Koj yuav ua dab tsi, yog vim li cas? Ua tsaug rau neb lo lus noog. Yog hais tias kuv tau ua ib tug Miss Hmoob es kuv yuav ua ib yam ua rau peb Hmoob, yog kuv xav ua ib lub khaij pab dej siab rau peb haiv neeg Hmoob, vim hais tias lub neej nim no peb cov tub hluas Hmoob thiab ntxhais Hmoob, peb muaj lub sij hawm mus kawm ntaub kawm ntawv tiam sis muaj ntau ntau yam teeb meem uas peb kev khaiv tsis tau. Yog li ntawd kuv thiaj li xav los pab txhawb peb haiv neeg Hmoob rau qhov no, es kom peb muaj lub sij hawm mus ua ib qho zoo rau peb haiv neeg Hmoob, kom peb haiv neeg Hmoob tau ntsib txoj kev vam meej mus kom zoo tshaj qub thiab. สำหรับหนูนะคะ หนูคิดว่าถ้าตัวเองได้เป็นมิสม้งไอดอล แล้วก็ได้รับตำแหน่ง ค่ายที่ตัวเองอยากจะสร้างขึ้นมาหรือว่าอยากทำนะคะ คือค่ายปันน้ำใจค่ะ เพราะวัยรุ่นสมัยนี้นะคะ เราใช้เวลากับการเรียนมาก แต่ก็ยังมีวัยรุ่นอีกหลายกลุ่มที่เขาไปยุ่งกับสารเสพติด หรือว่าเขายังขาดการศึกษา ขาดความรู้ในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นก็เลยอยากใช้โอกาสของตัวเอง แล้วก็ใช้ความรู้ของตัวเองมาพัฒนาคนกลุ่มนี้ ให้คนกลุ่มนี้นะคะ ได้มีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ Ua teb no no. Tus ntxhais mais lej 18 Ntsais Lias xeem Xyooj kuj tau teb tag lawm, yog tus kawg ntawm lawv peb leeg no lawm na. ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ Thov tso tawm me ntsis na. รถป้ายทะเบียน กไก่ ง งู 5464 พะเยา รถป้ายทะเบียน กไก่